Well, welcome back home to Tika. ティカにまた帰ってきてくださってありがとうございます。I hope that you have all had a blessed week. 皆さんが本当にすごい祝福された週を過ごされたことと思っています。Today we are, of course, continuing our series on 1 John called Life in the Light. 光の中を生きるという、読んでいる第一ヨハネのシリーズを続けます。We have been looking at the conditions for living in the light. 光の中を生きるための条件について見ています。The first condition was renouncing sin. 一つ目の条件は罪を捨てることでした。The second was embracing obedience. 二つ目は従順を受け入れることでした。And now we come to the third condition. 今日は三つ目の条件を見ていきます。To live in the light, we must reject worldliness. 光の中を生きるにはこの世のものを拒否しなければなりません。One of the most important ideas in Christianity is otherworldliness. キリスト教の中の最も重要な考え方の一つは、考え方や生き方がこの世の人たちとは違うことです。We Christians are strange. 私たちクリスチャンはよそ者です。We're not like other people. 私たちは世俗的な人たちのようではありません。So you're thinking, we know that's true of you, Pastor Chris. Peter even calls Christians aliens. ペテロはクリスチャンをエイリアンと呼びました。It's almost, like we're from a different planet. 私たちは違う惑星から来た感じです。And of course, that makes me think of space. 惑星と聞いたら宇宙のことを思います。I was at JAXA the other day. この間 JAXA に行ってきました。If you don't know, that's the Japanese space program, JAXA. JAXA はその日本の、その宇宙の関係の場所ですね。And I got a really cool astronaut's uniform. Do you think I should try it on? そこですごいかっこいい宇宙服を I don't care if you think I should try it on. Really, I'm gonna try it on. So. いいね。This is really exciting for me. すごい嬉しいです。おー、かっこいい。It even came with a hat. おー、すごい。I'm feeling great because now I'm an astronaut. すごい気分がいいです。もう宇宙飛行士になったよ。宇宙飛行士だからです。When I was a child, I wanted to be an astronaut. 私が子供だった頃は私は宇宙飛行士になりたかったのです。And it has finally happened. で、やっと夢が叶いました。Do you believe me when I say that I'm an astronaut? 私は宇宙飛行士ですと言ったら皆さんは信じますか？David had the courage to say no. デビッドもノーと言ってます。Why not? じゃあではなんでダメなのでしょう？信じられないのでしょう？ I mean, I'm wearing the uniform, right? 私はユニフォーム、宇宙飛行士のユニフォーム着てるんですよ。Remember, 1 John addresses the problem of deep fakes in the church. ヨハネの手紙第一では教会に偽の教えが入った問題が取り上げられていることをどうぞ思い出してください。Some people claimed to be Christians, 自分はクリスチャンだと名乗る人たちがいました。but they weren't really Christians. でもその人たちは真のクリスチャンではありませんでした。Or in John's words, they claimed to be in the light. で、ヨハネの言葉を借りれば彼らは光の中にいると主張しました。But they were really in the dark. でも本当は彼らは暗闇の中にいたのです。It's kind of like me claiming to be an astronaut just because I'm wearing the uniform. それは宇宙服を着てるからといって私は宇宙飛行士だと言っている私のようなものです。Clothes that don't make the astronaut. 宇宙服を着たとしても宇宙飛行士にはなれません。
But what does? では何がそうするのでしょ Or for that matter, what makes a Christian a Christian? う？それとも何がクリスチャンをクリスチャンとするのでしょうか？ The answer to both questions is otherworldliness. 2つの質問の答えは、考え方や生き方がこの世の人たちとは違うことです。 Astronauts leave the world, 宇宙飛行士たちはこの世界を去ります。 and Christians separate themselves from the values of the world. そしてクリスチャンたちはこの世の価値観から離れるのです。 In other words, Christians reject worldliness. 言い換えれば、クリスチャンはこの世のものを拒否するのです。 According to John, they do this in 3 areas. ヨハネによれば3つのことをすることでそのことをしているのです。 First, they do it with their actions. 1つ目には行いをもってそれをします。 We can see this in 1 John chapter 2 verses 12 through 14. そのことはヨハネの手紙第2章12節から14節に見ることができます。 But I'm just going to read verse 14 since it repeats in verses 12 and 13. でも12節13節が語っていることを繰り返しているので、14節だけを読みます。 I write to you, dear children, because you know the Father. I write to you, fathers, because you know him who is from the beginning. I write to you, young men, because you are strong, and the word of God lives in you, and you have overcome the evil one. 小さい者たちよ、私があなた方に書いてきたのはあなた方が御父を知ったからです。父たちよ、私があなた方に書いてきたのはあなた方が初めからおられる方を知ったからです。若い者たちよ、私があなた方に書いてきたのはあなた方が強いものであり、神の御言葉があなた方のうちにとどまり、そしてあなた方が悪いものに打ち勝ったからです。 In these verses, John celebrates what the church has been doing. これらの説では、ヨハネは彼らがしてきたことを祝福しています。 And he also encourages them to keep doing it. そしてまた彼はそれを継続するよう励ましているのです。 They have been recognizing and admitting sin. 彼らは罪を認識し認めてきました。 They have received forgiveness. そして彼らは許しを受けました。 This church also has the Word of God living in them. そしてこの教会には彼らの中に生きている神の言葉があります。 This means they have studied the Bible, それはつまり聖書を学んでいるということです。 but they have gone beyond just study. でもそれは学びということを超えています。 The Bible has affected the way they live. それで聖書が彼らの生き方に影響を与えているのです。 John summarizes all of their actions by saying they know God. ヨハネはこれらの行動すべてを神を知っているという言葉に要約しているのです。 All this is true of the whole church. これらのすべてのことは教会全体に言えることです。 Those who are brand new Christians know God. 神を知ったばかりの新しいクリスチャンを John calls them children. ヨハネは子供たちと呼んでいます。 Those who are young Christians know God. 神様を知っている若いクリスチャンを John calls them young men. ヨハネは若い者たちと呼んでいます。 And those who have been Christians a long time know God. 神様を知って長いクリスチャンの人たちを John calls them old men. ヨハネは老人と呼んでいます。 The point is that no one is exempt from these actions. ここで重要なことは、すべての人たちが今話した神を知っているという行いをしていることです。Old and young, experienced and inexperienced, all are doing the same things. 老人であれ、若者であれ、経験者も未熟な者もみんな同じことをしているのです。John brings this up because these actions are the basics of otherworldliness. ヨハネがこのことを語っているのは、これらの行動はこの世の人と違う生き方を、また考え方をする基本となるものだからです。It's kind of like astronaut training. それは宇宙飛行士の訓練のようです。Astronauts, they do all kinds of things to get ready for space.
宇宙飛行士は宇宙に備えるためにあらゆることをします。To be a good astronaut, you need, really good reflexes. 優秀な宇宙飛行士になるためには反射神経が必要です。I found an astronaut reflex test on the internet. インターネットで宇宙飛行士の反射神経テストを見つけました。Do you want to give it a try? やってみますか？ I know you do. みんな多分やりたいと思います。I need 3 people who will be astronaut candidates. 宇宙飛行士候補ということで3人が必要です。Who wants to do it? やりたい方いませんか？ Come on, 3 people, brave souls, people with the right stuff. 3人こうできる人。Thomas, you got to help me out, man. Who else will join the... Oh, I've got 3 now. All right. Okay, guys, come on up here. Like always, this will not hurt much. そんなに痛くないです。Okay, so this is pretty simple, really. What I'm going to do is I'm going to hold this ruler up like this. 定規をこのように持ちます。And you're going to hold your hand there, and then I'm not going to warn you, and I'm going to suddenly drop it, and you got to catch it, right? And we'll be able to measure your reflex because the lower the number on here, the better your reflexes are. So we're going to see which one of you has the best reflexes, okay? So, okay, I'm going to close my eyes so there'll be no hint. Ooh, oh, where did you score? 450. 450. Okay, here we go. One more time. You got to go again. Oh, okay, where did you get? 400, okay. Thomas, it all comes down to you, man. Whoa! 250! He's the winner! You're going to space, my friend. We need to try again. That was just a practice. A practice? Oh, it's got to go again? Okay. Where did we get? 400. Okay, here we go. Oh. No, 300, yeah. Okay. Here we go. Oh, no. I failed. So Bobby's the winner. Thanks, guys. Okay, where did I... So, astronauts do all kinds of training. 宇宙飛行士たちはあらゆる訓練をします。They discipline themselves to develop skills like having good reflexes. 反射神経を養うなど能力を伸ばすために、自分自身を訓練します。They practice being weightless and diving airplanes. 彼らは、訓練用の飛行機で無重力になる練習をします。They wear spacesuits underwater. そして、水中の中で宇宙服を着ます。Normal people, they don't do these things. 普通の人たちはこのようなことはしません。Even before astronauts go into space. 宇宙飛行士が宇宙に行く前でも、Their actions make it clear they're preparing for life outside this world. 彼らが行っていることはこの世界の外で生きるための準備をしているということが明らかに分かります。Christians are like this too. クリスチャンもこのようです。What we do, how we live, shows that we are preparing ourselves for another world. 私たちが何をするか、どのように生きるかは別の世界で生きるために自分自身を備えていることを示しているのです。We're training for heaven. 私たちは天国に行くための訓練をしているのです。So, as much as possible, we live by the rules and the values of heaven and not the rules and the values of this world. ですからできる限り私たちはこの世のルールや価値観ではなく御国のルールと価値観で生きます。We reject worldliness with our actions. 私たちは自分の行動で世俗的なものを拒否するのです。
but we also do it with our emotions. 私たちは感情においても同じようにします。 Let's have a look at verse 15. 15節を見てみましょう。 Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. 世をも世にあるものをも愛してはなりません。もし誰でも世を愛しているなら、その人のうちに父を愛する愛はありません。 When John talks about the world, he isn't really talking about planet Earth. ここでヨハネが世について話すとき、彼は地球について話しているのではありません。 He isn't saying we can't love the mountains and the trees and other beautiful things. 彼は私たちが山、木、そして別の美しいものを愛することができないと言っているのではありません。 He isn't talking, or he is rather talking about the systems of human society which oppose God. そうではなくて、彼は神に逆らう人間社会のシステムについて語っているのです。 He's talking about the world from the standpoint of its rebellion against God. 彼は神に対する反逆という観点から世界について語っているのです。 In this sense, life in this world offers an alternative to God. この意味で、この世の人生は神に代わるものを提供しています。 We can meet our deepest emotional needs by knowing God. 私たちは神を知ることで心の奥の必要を満たすことができます。 Or we can try to find emotional satisfaction in the things the world offers. またあるいはこの世のもので心を満たすものを見つけようと試みることもできます。 But we cannot do both. でも私たちは両方することはできません。 It's either God or the world. 神様かこの世のものかどちらかです。 We must choose. どちらか、その2つのうちのどちらかを私たちは選択しなければなりません。 I learned something interesting about the Apollo astronauts. アポロ宇宙飛行士について面白いことを学びました。 These, of course, were the astronauts who trained for the moon. もちろん彼らは月に向けて訓練を受けた宇宙飛行士たちでした。 There were 30 astronauts in the program. そのプログラムには30人の宇宙飛行士がいました。 By 1971, 23 of them had been divorced. 1971年までにそれらのうちの23人が離婚しました。 You see, leaving the world required total emotional commitment. 世界を離れるには完全な感情的コミットメントが必要でした。 These men poured every bit of their lives into one goal. 彼らは人生のすべてを一つの目標に注ぎ込みました。 And nothing remained for their families. ですから彼らは家族のことを考えることができませんでした。 They found it difficult to love space and their life on earth at the same time. 彼らは宇宙と地上での生活を同時に愛することが困難であることに気づいたのです。 And they chose space. そして彼らは宇宙を選んだのです。 Christians face a similar choice. クリスチャンは似たような選択に直面します。 We cannot be fully devoted to God and the things of normal life at the same time. 私たちは神と普通の生活に同時に完全に献身することはできません。 But if we choose God and not the world, 私たちがこの世ではなく神を選択しても、 we don't lose our families. 私たちは家族を失いません。 We talked about this last week. このことについては先週お話ししました。 Love for God makes us more able to love others and not less able. 神への愛は他の人への愛を弱めるのではなく、より強くするのです。 Being a Christian makes marriages stronger, not weaker. クリスチャンになることは夫婦関係を弱くするのではなく、より強くするのです。 This is part of the mystery of God's kingdom. これが神の御国の不思議なところです。 Giving all of ourselves to God leaves more of us for our families and not less of us. 神様に私たちのすべてを捧げることは、自分の家族のためにより少なくではなく、より多くのものを残すのです。 What do you love? 皆さんは何を愛しますか？
Do you love this world? あなたはこの世を愛しますか？ Do you love the things the world has to offer? あなたはこの世にあるものを愛しますか？ Or are you filled with the love of the Father? それとも父の愛で満たされることを望みますか？ Those who live in the light must reject worldliness with their emotions. 光の中を歩む者はこの世のものを拒否する思いを持たなければなりません。But it's not just our emotions. でもそれは感情の面だけではありません。 We also reject worldliness with our minds. 私たちは心でこの世のものを拒否しなければなりません。 This becomes apparent in verses 16 and 17. このことは16節と17節で明らかになっています。 For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. すべての世にあるもの、すなわち肉の欲、目の欲、暮らし向きの自慢などは、御父から出たものではなく、この世から出たものだからです。世と世の欲は滅び去ります。しかし、神の御心を行う者はいつまでも流らえます。Astronaut training is difficult. 宇宙飛行士の訓練はとても大変です。It's not just difficult physically. それは肉体的に大変なだけではありません。It's difficult mentally. 精神的にも大変です。Astronauts have to have sharp minds. 宇宙飛行士たちは鋭い頭脳の持ち主でなければなりません。They must think clearly and quickly in stressful and confusing situations. 彼らはストレスの多い混乱した状況の中でも明確で迅速に考えなければなりません。Do you think that you have what it takes? 自分には何がそれができると思いますか？ I want to do another test, またもう一つテストをやってみようと思います。but I just need one volunteer. ボランティアやってくれる方いませんか？ Who has an astronaut's mind in here? この中で、宇宙飛行士になれる精神的なものを持っているのは誰でしょう？ Come on, I need a victim. I mean, a volunteer. I see all kinds of pointing at neighbors going on. But 周りの人を指しているのは見えますが。we need an astronaut, man. Come on. Help me out here. Kylie, are you my astronaut? All right. Okay. So this is the test that I'm going to do. What I'm going to have you do is step up and down continuously. この中に続けて登ったり落ち So たりしていま you'll す。 keep up and down, up and down. You don't have to start yet, but you're going to be doing that. And then at the same time you're doing this, I'm going to read you numbers. これから、数を読みます。 And what you have to do is you have to repeat the numbers, but you have to repeat them backwards. でもその数字を繰り返すんですけれども、数字を反対側から、先生が言ったのと反対側から繰り返してください。 So if I say 1, 2, 3, you're going to say 3, 2, 1. 1、2、3って言ったら3、2、1と答えてください。 Okay? Are you ready? Okay, here we go. 5, 7, 9. 9, 7, 5. Okay, 1, 1, 0. 4, 1, 1, 7. 1, 3, 2, 5. Hey, you're helping. 6, 7, 1, 9, 3. 3, 9, 1, 9, 3. Sorry. Thank you. ありがとう。 You did awesome, by the way. Just a little more training. Just a little more, and you could be there. That's really hard. 難しいですよね。 But to live in space, astronauts have to train their minds. でも宇宙に住むためには宇宙飛行士は精神的に鍛えなければなりません。 They learn to ignore distractions and disorientation. 彼らは注意散漫になったり、見当識障害にならないようにするのです。 They learn to see the truth through confusing appearances. 彼らは混乱した状況から真実を見抜くことを学んでいるのです。
And they do all of this so that they can leave the world behind. 世を去るにはこのようなことを知っているのです。John says Christians must do the same thing. ヨハネはクリスチャンも同じことをしなければならないと語っています。We train our minds so that the world will not distract us from the truth. 私たちが心を鍛えると、この世が私たちが真実を知ることを邪魔するのを阻止することができます。Distractions include the desires of the flesh, the eyes, and the pride of life. 真実を知ることを邪魔するものには、すべての世にあるもの、肉の欲、目の欲、暮らし向きの自慢などが含まれます。These speak of the things the world offers. これらはこの世が提供するものを語っています。Things like sexual pleasure, recreation, money, success, respect, social status. それらには性的快楽、娯楽、お金、成功、尊敬、社会的地位などです。These are not evil things, これらは悪しきものではありません。but they are temporary things. でもそれらは一時的なものです。None of them last forever. どれも永遠に残るものはありません。And because they are temporary, they will always disappoint. それらは一時的なので常に期待を裏切ることになります。But movies, advertisements, social media, friends, and colleagues all urge us to pursue these things. しかし映画、広告、ソーシャルメディア、友人、同僚は皆私たちにこれらのものを求めるよう促すのです。So it's easy to be distracted by them. なのでとても簡単にそれらのものに気を取られがちです。Yet Christians, like astronauts, train our minds to see the truth through the distractions. しかし宇宙飛行士のようにクリスチャンは私たちを惑わすものから真実を見抜く心を鍛えます。The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. 世と世の欲は滅び去ります。しかし神の御心を行う者はいつまでも流らえます。This is the way we think. これこそが私たちが考える考え方です。And in doing so, we reject worldliness with our minds. そうすることで私たちは心で世俗的なものを拒否するのです。As we worship, I invite you to reflect on your life. 賛美のうちにどうぞ皆さんは人生を振り返ってみてください。Are your actions those of a person who is training for life in heaven? あなたの行動は天国での生活に向けて訓練している人のものでしょうか？ Do you love God more than the things of this world? あなたはこの世のものより神を愛していますか？ Have you been distracted in your mind? 心に信仰を妨げるものがありますか？ Or do you clearly understand that all the desires of the world are temporary? それともこの世の欲すべては一時的なものであることを明確に理解していますか？ Ask God to help you reject worldliness. どうぞ世俗的なものを拒否してくださるよう神様に祈ってください。Ask Him to help you to live in the light. そして光の中を生きることができるよう神様に祈ってください。Maybe you're not yet a Christian. もしかしたらこの中にまだクリスチャンでない方がいるかもしれません。Maybe you found life in this world to be a disappointment. もしかしたらこの世での生活に失望を感じているかもしれません。And maybe you're ready to set your sights on a different world. そして違う世界にあなたの思いを向ける準備ができているかもしれません。If you're interested, just let us know. どうぞクリスチャンになりたいなと思う方がいらしたらどうぞ私たちにお知らせください。We would love to tell you more about becoming a Christian. クリスチャンになることについてもっと詳しく説明させていただきます。